geldi silikon. Yani o zaman şimdi biz programı çıkacağımız... Program için sökmedim, hayır. Şimdi söktüm diye bir cümle kurmadım. Söktüm dedim. Ne zaman Keşke öyle cümle kurmadım. kalsaymış. Çok şeydi ya da... Yayınımıza güzel bir Murat Bozmüren'in vefatının üzerinden bugün itibaren 28 Koca. Ama konu sen değilsin bir tanem. Anlamadım. Ferit'in senden vazgeçebileceğini düşünmüyorum ben belki de. Belki de onun o takıntılarla... Belki geçmişimizi üzülür. Biz geçmişimizi... Neyse bırakalım eskileri. Affettim. Bir şey mi dedin? Yok. Bir şey demedi. Emin olmak istedim. İçiniz rahat olsun Azime Hanım. Murat bana bebek gibi bakıyor. Sorun değil. Ne yapmak istesin ki? Orasını karışık konuş. Ne işe yarayacak ki? Çok... Bak abi. Söz... Anlaştık. Kurtar. Ne çalışması ya? Ne? Koltukların yeri değişimi yapıyorum. Sahneden cesetin bile çıkmayacak lan. Nasıl? Ne? Herkes koş. Kim bu? Yakın korumam sanıyorum. Estağfurullah neyse. Biz işimize bakalım. Tabii. Durum şöyle. Deep Web'de bir gezintiye çıktık. Özellikle hacker ilanlarını inceliyordum. İncelemeye aldım. İyi sen başkan. Sizin için özel bir ekip kurmuşlar. Onu gördüğümde. Ne oldu? İnan bana artık bu konuda ya. Ne olur. Hissetmiyorum işte. Hissetmiyorum. Bak buradayım. Ama kalbimde gayet normal yani. Bir problem yok. Necati bizim senin arabanla... Ben de çok meraklı değilim. Çay ocağını bırakmaya da. Bu deli tutturdu. Pizza. Ferit abi. Ferit abi hasta.